Mengatasi batuk dan flu secara alami. Pertama, pijat titik di sela telunjuk dan jari tengah di kedua tangan kalian selama 2-5 menit. Kedua, pijat di bagian ujung tangan jari manis seperti ini. Lakukan di kedua tangan selama 2-5 menit. Ketiga, pijat di siku dengan jarak 1 jari dan lakukan ini di kedua tangan selama 2-5 menit. Lakukan ini maka batuk dan flu kalian akan hilang. You're welcome.